nei thei ding Topan thupha hong pia ahih manin a masa in biak Pasian tungah lungdamna ko hang. Ina tuni Bible study cell group a i kikup mah maw, thei tek khin lel dih cia i bek a kikum ziahziah kik ding i zia ve. Ina, kei zong kinging siset man lo kaih cianga, Matthai a lian 12, a neu 22 panin ah 32 sungteng sim ni maw. Ina bek a hong atsiat kei ing na hi tengah, a bek a sim le hang tam ding ahih cianga a banban in ah khatkhat tan sim ni na. A thulu pen Jesu le Beelzebul. Ina, 22na pan, hi tengah hong suak kei bakin i muh leh simkhawm dia. Simkhawm ni, i muh leh. Tua ciangin mi pawlkhat in Jesu kiangah mittawt le pau theih loh a thuah dawiveng mi khat hong paipih uh hi. Jesu in amah a damsak ahih manin amah hong pau thei-in khua zong hong mu thei hi. Tua ciangin mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh a, hih pa i lam etet David suan hi lo ding ahi hiam, a ci uh hi. Ahi zongin Pharisee mite in hih thu a zak uh ciangin dawimangpa Beelzebul min tawh dawi a hawlkhia hi lel hi, a ci uh hi. Hih tengah, Jesu pen hiah, Pharisee mite le siahdong, hiah Pharisee mite ahi zong Israel mite na a lamet uh kumpi pen amau lametna dana Jesu hong pai cianga amau lamet dana hong pai lo e maw. Tua ahih cianga hong tun cianga na lamdang hong bawl, hih naupang a dam lo khat hong damsak. Tua khit cianga na lamdang bawl tak cianga amau updan hileh Jesu pen i bangcia, kumpi David suan a cihcih pen kumpi ahi lianluan ding dan khat mate, mi khempeuh uk ding, amau i ngaihsut zia ci ni, ei leitung mihing ngaihsut zia tawh hong pai lo in ah, kiniamkhiat tak le hiah a tungah sim le hang, Lai Siangtho Jeremiah sung pana a ngen kholhna sungah Jesu pen hong pai in ah kiniamkhiat taka hong pai. Tua cianga kha tawh hong pai ci lai maw. Amah pen kha hi ci-in ah a tungah zong ngen in ah tua banga hong pai ahih cianga amau lamet dan ahi loh ciang hih tengah, Beelzebul min tawh hi pa in ah. Tua ciang hi a cihna zong pen a dang khatah, bang ai ah, ama i suahna, ama i khanna pen tel lua uh ahih cia maw taw. A khankhiatna Bethlehem khua, a pa Joseph tawh a khankhiatna na tel lua uh hi mawk ahih cianga hih pa lellel pen ei kumpi ding cih zah donga a lungsim uh a om mate. Tua hi ciah hih tengah bang hong phawksak hiam cih leh ei zong mihingte i ngaihsutna dana Pasian in ah, i nuntakna na hong sem, na hong sep loh ciang mate, ei ngaihsutna dana hong sem ding kisa thapai e. Tua in Pasian nasepna pen ei ngaihsutna tawh kilehbulh den hi cih tua hih tengah kimu hi. 25 pan simsuk ni, 25 panin ah 26 dong. Jesu in amaute ngaihsutna thei ahih manin amaute kiangah ngam khat peuhpeuh a ngam mite kiphelkham in pawlkhat le pawlkhat kido leh uh tua ngam a sia suak ding hi. khua khat ahi a, innkuan khat ahi zongin kiphelkhamin kido le uh kip lo ding hi. Tua mah bangin Satan le Satan kihawlkhia le uh a ukna bangci kip theih ding ahi hiam? Hih tengah Jesu in cina damsak, tua ciangin ah dawi hawlkhia ahih tak cianga Farisee mite in ah hih amau i ngen teng Jesu in tua bang a na lam bang bawlnate a hui phantak uh ciang Jesu in zong Satan le Satan in ah amau le amau kido le bangci banga amau ngam kip zo ding mate. Hih tengah pen ka phawk thak thu khat ah bang hiam cih leh i thungetna tawh kisai ah thu i nget cianga i thunget pen Pasian kianga thu a kingen in mate. Tua hi ciah i khatvei ciang suahtak lo la ahi zong khatvei ciang ei le ei kihencipna khawng i kituak thei e. Mihing i cianga i haksatna tuamtuam kim le pam ah i lungzinna tuamtuam om tak a tam luat cianga tua dan om thei in ah tua hun cianga Pasian kiangah i lungsim khempeuh tung in ah i lungsim khempeuh tawh thu ngen lehang mate Pasian in ah bang hiam cih leh i kizoppih i thungetna pen Pasian kiang ahih cianga Pasian in ah amah tawh i kizop tak cianga Pasian in tua sungah suahtakna hong pia thei e. Tua hi ciah Satan le Satan bangci bang kido thei ding mate. I sungah Satan om leh Satan in tua suahtakna hong pia thei lo ding e. Tua hi ciah Pasian Kha Siangtho in Pasian vangliatna in i thungetna amah kiang hong tun tak ciangin ah Pasian in ah eite suahtakna hong pia thei hi cih phawk thak ing. Tua ciangin ah 27na panin ah 28na dong sim ni maw? Keimah in Beelzebul vangliatna tawh dawite hawlkhia ka hih leh na mipihte un a kua vangliatna tawh hawlkhia ahi hiam? Na mipihte un na ngaihsut khialhna uh hong kilangsak hi. Note ngaihsut bang hi loin Pasian Kha in dawi hawlkhiat nading vangliatna kei tungah hong pia ahih manin note lakah Pasian ukna hun hong kipanta ahihna hong kilang hi. Mate hih tengah Pasian ukna hong kipanta hi ci-in ah gen hi. 29na simsuak ni, 29 pan 30na dong. Mi khatpeuh in mi thahat khatpa inn sungah lutin a neihsate a laksak theih nadingin tua inn nei a thahatpa a hencip masak phot ding kisam hi. A hencip zawh khit ciang bekin a innah lutin a neihsate la thei pan hi. Kei hong pawlpih lo peuhmah keima lang hi uh a, kei hong kaihkhoppih lo peuhmah a kithehthang ahi uh hi. Hih tengah dena ka ngen mate thungetna tawh kisai sungah zong 29na sungah a hencip zawh khit ciang bekin ci mate. Thu i nget ciang zong khat veivei i hencip ngawp ding mate. Deihtaka i pei ngawp ding haw a kisam om ding ahi maw? Tuate pawl pen i zawh thungetna sungah i zawh tak ciang a pualamah hong suak tapan ding cih na zong hih teng pan kimu thei mate. Ina ia a tawpna 31 pan 32na sim ni. Tua ahih manin note kiangah hong ngen in ah mihingte kampau khialhna le gamtat khialhnate kimaisak thei dinga, ahi zongin Kha Siangtho langpangin a gensiate kimaisak lo ding hi. Mihing Tapa langpangin a gensiate a mawhna uh kimaisak thei dinga, ahi zongin Kha Siangtho langpangin a gensiate pen tuhun a kipanin a tawntungin a mawhna uh kimaisak lo ding hi. Hih tengah siapan cell group a hong suahsakna Kha Siangtho langpang i cih kuate hiam cin. In hih tengah ko group i kikupna ngen ning inah, ko group in pen bang dana mu ka hi uam cih leh, Kha Siangtho langpang dena i cih a tungah i sim deuhdeuh teng bangah, Pasian, Jesu Tapa mate, Pasian pen, Pasian, Jesu pen Pasian Tapa, Pasian dinmun ah hong pai inah, tua ciangah Pharisee mite bang inah, amau ngaihsut dan ahih loh ciang na nial kei uh e. Tua ciangah hih tengah zong Pharisee mite in Pasian Kha Siangtho a langpanna khat maw. Hi inah, tua ciangah i Kha Siangtho langpang zong pen i Pasian kammal mate, Pasian kammal, Pasian i hong sawlna i man loh ciang zong Kha Siangtho a kilangpang nei kha thei maw. Tua inah, hih tengah hong suak vak inah, Johan a lian 3 a neu 8, 18na i sim khawm dia. Hong suaksak thei uh dia. Johan le lian 3 a neu 18na. Sim khawm ni. I mual leh. Ama, Hih tengah amah a um, amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo ahih manin. Mate, Pasian Tapa a um lo mite in mawhsak thukhenna a thuak khin ta uh hi ci mate. Tua hi ciangah hih tengah i Silas bangin a ngenna Pasian Tapa neihsun a um lo, amah bang mission ah sawtpi ta a sem ahih cianga, hih Nepal-te lam bang hileh tua bang tawh tel ngen mahmah thei inah, hih Pasian Tapa um lo, um lo khin ahih cianga mawhsak thukhenna a thuak khin ta hi ci, a thuak ding hi zong ci lo maw taw. Tua hi ciah, hih tengah i Kha Siangtho langpang a nial i cihte pen Pasian Tapa, Jesu pen Pasian Tapa hi cia um lo a, a sang lo peuhmah in mawhsak thukhenna a thuak khin ta uh hi. Mate, tua ahihna hih tengah, hong ngen mate, kitel mahmah inah, i Kha Siangtho langpanna i ci pen ei mi sung ahi zong, i zak kawikawina zong om vak inah, i pawlkhatte inah Kha Siangtho langpang mi a lam a diang a sei dei cih a gensiate khong Kha Siangtho langpang tuate gensia ni i cihna hi loin, i tua dan khong Kha Siangtho a langpang hi cih dan khong kici ziauziau thei e. A hiang Lai Siangtho inah Pasian Tapa neihsun a um lo a sang lo mite in mawhsak thukhenna a thuak khin ta hi ci ahih man, tua a langpang mate a sang lo a um lo mite inah, hih i Kha Siangtho langpanna mate amaute tungah a tung khin ta hi. In tu ei a langpang lo mate Pasian Tapa Jesu keima hong honpa le hong tanpa hi a hi cia i up a le en pen Kha Siangtho langpang in lo Kha Siangtho a sang hi ta i manah Topan eite khempeuh thupha hong pia kim ding hi cin, hih teng tawh Bible study a kingen ni. Lungdam.